avoir repoussé les légions du clan Balbo. Oh, loup, jeune prétendant du clan des Griffes descendant des Yogol, est connu pour avoir vaincu une parasse. Le nouveau roi sera désigné par la grande chamane. Elle placera la cérémonie sous les Yogol, l'esprit du brasier. Le roi est mort, que régisse le nouveau roi.
Ah oui. You will die forever.
Et Francine. Laisse Francine. Où tu vas? Allez, avec le foulard rouge. Écoute-moi, je vais te faire gagner. Je vais te faire régaler, je passe à ta place. T'es parti trop vite. Allez, prends la main. Et Francine. Allez avec le foulard rouge, écoute-moi. Vas-y. Allez le foulard rouge, vas-y, avance, avance, écoute-moi. Là, allez la moteur solide, montre-lui tes muscles. Fais-moi rêver, un vrai face à face, la bête face à l'animal. Allez, ne pars pas, attends-la. Voilà. Voilà, appelle-la par son petit nom, c'est Francine. Oui, c'était presque ça. Certes, oui. Non, mais t'aimes pas y aller. Là. Comment tu t'appelles, hein? Écoute-moi. C'est le mec qui te met dans l'eau. Amis, monte sur le bord de la piscine. T'as vu le copain tout à l'heure, hein? Je vais expliquer comment il faut le faire, il m'a écouté le gagner. C'est pas plus compliqué que ça. Allez, prends un anneau. Allez, prends un anneau. Allez. Elle est brave comme tout, Francine. Oui. Vite, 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 c'est ça. Oui. Allez. Ah, lui, il cherche les pieds, c'est déjà sur le troisième jeu. Allez, une petite minute et Francine rentre à la maison. Allez. Allez. Allez, Francine, on rentre à la maison. Messieurs les portes, s'il vous plaît. Voilà, on peut les accueillir dans les soirs. J'accueille mes amis de Gaët. La délégation italienne qui est venue passer quelques jours à Frontignan. Assis-toi. Et je vous recommence. Allez, Sophie. Arrête. Arrête.
Allez, Sophie, va voir Diego à la piscine. Va voir Diego. Diego, la semaine dernière, il a gagné son repas à la Cabamino. Aujourd'hui, il doit gagner son repas au restaurant Casta Burger House, 60 km de Frontignan. Tu t'es couché trop tôt. Ça va, Dan? Est-ce que l'eau est bonne? Allez, ça y va le coup, hein. Diego, il pose le tricot et il va y aller. Allez, rentre dans la piscine. Vite, vite. Allez. Allez. Et le Martien. En Espagne. Allez, Diego. Vite, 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 vite. Vite, vite. Elle applaudit bien quand même, hein. Il a senti un petit souffle sur le derrière qui l'a aidé à passer la barrière. Allez. Allez, vite. Et t'as les quatre bras. Allez, retourne-y. Vous avez compris dans le public, à chaque place, je vais entendre des allez. On essaye. 1, 2, 3. Voilà, allez, vas-y. Tu vois, il n'a pas fait entrer, il est tout Vite, vite. Oui. il va défendre Calvin. Et alors, ouais, il faut aussi. Allez, Sophie, elle est fatiguée. On rentre à la maison, messieurs, et les tortes, s'il vous plaît. C'est pas très large. Voilà, on les applaudit bien fort. Allez, on va continuer notre soirée. C'est l'histoire d'un garçon qui va faire ses études à la fac. Tu pars déjà, au revoir. Au revoir, mon grand bonheur. Et vivre des aventures extrêmes. On va battre les gars. Même avec son père. Maxime. Je viens sur ce campus afin d'en savoir plus. Sorti en août et uniquement en vidéo. Un père du genre dingo décide d'être branché. Walt Disney présente un film qui prouve que quel que soit son âge, la famille compte avant tout. Même si son père est vraiment dingo. Papa, tu fais peur aux gens. Dingo et Max 2, les sportifs de l'extrême. En vidéo en août 2000. Ravageur. Demain promet d'être une sacrée soirée. Inspecteur Gadget au rapport. Docteur Mad sera mon nom. Attention! Non! Gadget! Wouhou! Ouais!
vibrations that spread to the ocean, from sea to shining sea. There is no hesitating, today we celebrating Ariel's melody. Today we're trying to start to convert you to the water. We're gonna have a spree. The boat is nearer now, I think I hear her now, Ariel's melody. See me rise up to the world of skies. There's never been, never before, a child born at sea and shore. Up from the sea we rise up to the world of skies, forever to be under the sea. Il bouge. Il arrive. Oui, oui, il arrive. Salut, salut, salut tout le monde. C'est bon de vous voir. Salutations. Attendez, arrêtez tout. Il joue dedans lui aussi? Excuse-moi mon jeune ami, mais à quoi ressemblerait Toy Story 200 Buzz l'éclair?
Just hold on, don't let it go. Distant as it may seem. Enjoy your life, the rainbows right ahead. Sure enough. Don't forget, please get set, start smiling. Disneyland Paris, rien que d'y penser, ça fait rêver. Hé, tu sais quoi? Quoi? Walt Disney Home Video m'a donné un super plan pour avoir des jeux, des surprises et même des images de films que personne n'a vu. Où ça? Oui, Oui, non, pas par là. Ah, c'est là.